aliment du soin. Voici ton but le soir, cher aux âmes mystiques. C'est l'heure calme et triste où les chauves-souris dérangent dans l'air bleu les valses des moustiques et la fièvre de vivre illumine Paris. Tout s'allume, beuglant, salon, troupeau y bouge, et le pharmacien sur le blême trottoir fait s'épandre les lacs des bocaux verts ou rouges, phare lointain de ceux qui s'en iront ce soir. Prostitution met du phare sur sa joue, puis dans les flots de gaz des cafés ruisselants, murmurant des marchés que l'eau de vie en haut défile, balançant ses atours insolents. Au fond des hôpitaux, la veilleuse nocturne éclaire le dortoir où l'innuméroté, heureux qui peut dormir, car l'heure taciturne est violente à sonner l'aube aux douces clartés. L'orgie hurle, concert, lumière, fleurs splendides, les pains dans les plats d'or s'étalent, bien groupés, les fruits dans les cristaux dressent leur pyramide. On mesure de l'œil les larges canapés. Trop pauvre pour manger au gargot des bohèmes, le mendiant songeur qui regagne son trou, dans un rire mauvais mâchant de vieux blasphèmes, s'acharne après un os ramassé n'importe où. Dans son chaste lit blanc, au viol qu'elle convoite, au viol errant des nuits l'enfant va se donner. La vieille fille, seule en sa mansarde étroite, fait glapir sur le feu les restes d'un dîner. Un aveugle courbé sous le poids de son orgue, où dorment nos sanglots l'idéal douleur, rentre et, grognant, va voir en passant la morgue si l'on a repêché sa garce de malheur. Revoyant son passé fleuri de quelque idylle, songeant qu'il eut aussi, lui, jadis un foyer, l'assassin contemplant sa cellule tranquille, écoute vaguement le palant du geôlier. L'ouvrier poivre, avec sa mine de vieux singe, poursuit sa femme enceinte et prise d'âpre tout, qui revient du lavoir sous un paquet de linge, tendant à son dernier son sein bleu de cou. Le moribond s'accroche, ivre au drap de sa couche. Le mauvais passe au col de sa reine un collier, et la femme qui, seule, en son taudis accouche, se tord comme un lingot dans un ardent brasier. Le moine va et vient brûler d'ardeur secrète. Par les cours de son cloître et le long des murs blancs, le savant accroupi défait les bandelettes d'une momie aimée il y a 6000 ans. Hélas, de tout un jour de délire sauvage, l'écume encore aux dents, près de l'oration, les faux camisolés s'endorment dans leur cage, bercés et consolés de douces visions. Et le penseur navré songe en ses insomnies. Tout est-il seul? Quelqu'un veille-t-il quand tout dort? Fête, accouplement, inceste, agonie, meurtre, propos d'amour, remuement de tas d'or, blasphème, râle, chant, ronflement, ritournelle, Paris hurle emporté par l'espace rêveur, où les sphères d'argent s'allument aussi belles, qu'au jour bleu où la terre est un bloc sans cœur.